Wow! How is seo? Hashin is an Taigh-tasgaidh in dú. Is fear Helen if you chin is seo. Bhí sin a fecin tóir an einsneach. Agus íon si hí sin tóir cuideach. Stalumsa bhí cet na jalavan álín. Stalúmsa bhí fecin na dínasarin. Rar! Sil de ile I hí sin an Taigh-tasgaidh CBeebies. Héit me sin tebsa. Agus heit me se in tufsa. Sa comí na ha an taisbinnig seo. Seall na bratichen, bratoch na gréige. Fémi go bhfuil na gréigich. Wow, aber íomhé. Ha cho bria nach eil. Agus seall seo. Seán fáit. Fémi gon dochlach na gréigich fáit seo. Corain siad. Dé ha tacharst. O, seo cho íonte noch. Wow, apid go bhfuil na jalavan seo álín. Áling? Sauna hat mír bhealach. A bhfuil úsa gopur is seo? Oh, Daniel, smishe art deco. Sa fisacamsa a hulacál mu jaling. Wow, well, nach einsú go becan mun jalah seo. Oh, well, mar hiú, sé scóhan a haun. Agus a uisce uaine teitrim bhuapa. Oh, apid ferachking láte. Ha gra seo go flúrichin a haun? Oh, flúrichin, sé, sinna huirst mi. Agus déime dhéon in jalah seo, có reine. Oh, well, sé penter go mátálan a rein an jalah seo. Ha gra art deco, sin is it? Wow, ha mi ounce gréig. Is fi halumsa vi giúnsig mun a seán gréigi. Seáil, íomhai, nach I ha coiad anisach. Wow, ha seo tíad a cho intineach. Jéfa, shit. Channeal dunne san bí man cuairstarim. A bhfuil taigh se an Taigh CBeebies. Ha fis acum sa dé ha dal. Apid íomhai bhí bógáil. Wow, aber go bhfuil láma bhí acum san Taigh-tasgaidh. Chynnig mi tóir rit an inch noch, san tulig rit an inch noch an seo. Sfír halumsa bhí dul an Taigh-tasgaidh. Agus apid gan hiún sich mi tóir. Aber lá, chu cín jachi in is sé dúnachi.